Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi guys, di video kali ini aku pengen menunjukin kalian suasana di WM wisata. Karena aku sekarang kan lagi di WM di Walmart Open sini kerja. Nah jadi aku pengen menunjukin kalian suasana di sini biar kalian bisa live. Seru tuh guys, tapi kalau hari biasa itu ya sepi, nggak seberapa banyak. Tapi kalau hari Minggu tuh pasti rame. Itu Minggu apa sih, kayak sejenis danau gitu. Terus itu ya ada gitulah kayak kapal gitu. Terus di sini tuh nggak seberapa mahal loh guys. Kayak kita pengen itu cuman beli kartunya berapa, paling 5.000 gitu tuh ya. Ada karaoke di sini ya, apalah kayak ya semacam gitulah. Kartunya juga nggak mahal guys. Kalau motor di sini paling berapa, motor paling 10.000, kalau mobil 15. nggak makan tanya guys, main kesini enak, seru banget sini ya. Di tempatnya tuh di Pokimal sih, nggak tahu tapi aku nggak tahu guys alamatnya di mana ya, karena di sini kerja gitu guys ya, kayak itu ikut orang gitu. Ini kan jadi belum ada orang, masih sepi. Jam segini kan sepi. Kalau hari Jumat itu ya pada sholat Jumat, paling nanti kalau ada orang tuh habis itu habis Jumatan jam 1 tuh pasti rame. Makanya guys bisa main HP ini juga. Maafin ya guys ya, udah lama aku nggak ngupload video di YouTube ya karena sibuk gitu, nggak sempet gitu. Nah ini alhamdulillah sempet. Dan juga makasih banyak untuk kalian udah support aku, udah sampai alhamdulillah banget, walaupun nggak banyak, udah segitu aja udah bersyukur banget subscribernya. Juga terus dukung aku ya guys ya, terus sampai sukses lah gitu. Ikutin ya guys, yaudah kita langsung jalan ke sana ya guys ya. Dah kita ke sana, let's go. Halo guys, kita udah sampai. Cepet kan ya, nggak seberapa jauh ya gitu. Suasananya sudah adem guys, ini sepi banget karena belum ada orang ya. Nggak selalu kesepian gitu loh. Kalau memang tuh hari biasa itu jarang di sini kan ya, namanya kan pedesaan gitu ya guys, jadinya enggak sama. Tapi kalau hari Minggu guys rame, tapi kalau hari Jumat itu hari Jumat kalau Lebaran itu tahun baru rame bener sih guys. Tapi kalau Lebaran kemarin itu ditutup ya karena COVID kan, karena ada COVID-nya ditutup. Semoga aja nanti Lebaran lagi semoga nggak ditutup, pasti rame guys. Main kesini kalian ya, cari aja di Google Maps itu pasti ada kan Monomarto tuh. Terus tapi berisik di sini, kayak banyak suara jangkrik. Tapi enak lah guys, adem di sini tuh, sejuk gitu. Jam segini tuh adem banget. Enggak, kalian ngeliat nggak itunya gimana? Aku tunjukin ya. Tuh guys, gelap tapi ya guys ya. Tuh kan lega, itu sejenis kayak laut, tapi bukan laut ya guys tuh. Sini tuh kalau kita ke sana ya, lihat. Kita balik lagi ke sana. Untung ada orang pada di sini.
Jadi gimana guys, sering nggak main kesini itu kan ya itulah ya, sederhana tapi menyenangkan. Itulah, di sini nggak seberapa mahal kalau kita main kesini ya, paling dari karcisnya kalau motor 10.000, kalau mobil 15. Nah terus kalau kita kayak naik kapal tuh paling kita beli bayar kartunya 5.000 aja. Makanan juga di sini murah-murah guys. Pop es itu cuma 5.000, dalgona 5.000, bis tuh boba 5.000. Murah kan? Ciki-ciki tuh murah di sini tuh. Paling tinggi tuh harganya ya 25 gitu, 30. Ya biasa itu paling 5.000 ciki-ciki itu kan. Nggak seberapa mahal. Sini murah-murah kok. Kenapa? Seru banyak guys main kesini sekali-sekali. Guys, ya. Ini nih kayak sejenis laut tapi bukan laut guys. Tadi juga bingung kok dari mana gitu ya, kok bisa ada air gitu tapi nggak ada alirannya di situ guys. Itulah kuasa Allah. Ya kuasa Allah ya, dari mana-mana nggak pernah surut di sini guys. Kalau itu sih disebut orang sini sih namanya bendungan dulunya, tapi sekarang udah dibuka namanya Wonomarto, disebut wisata Wonomarto. Ini lengkap, ada kamar mandinya, ada musola kalau kita mau sholat, terus tuh ada kolam berenang kalau anak-anak kecil mau mandi. Misalnya tuh guys di WM satunya kan ada 2 WM. Kalau yang mau berenang itu yang suka karaokean, terus kalau anak-anak kecil tuh kan itu ada kuda-kudaan, kereta-keretaan itu guys. Mana nggak kelihatan ya tuh. Terus guys di sini kalau yang suka makan sama berkeluarga gitu ya di sini gitu tuh. Kayak aku dulu sini, tadi duduk sini loh, duduk di sini adem banget, rasanya sejuk gitu loh. Apalagi aku punya pacar nih, sama gebetannya ajak kesini, main kesini seru pasti. Buat mojok berdosa. Ini guys memang seru banget di sini. Ya berhubung aku dan si itu LDR ya nggak bisa main, kita kesini guys. Lah kapan-kapan kalau dia ada pulang, kalau itulah pokoknya mah kalau udah ketemu main, nanti main kesini aku ngevlog lagi bareng dia ya guys. Makanya doain aja, doain semoga aku sehat, dia sehat, biar kita bisa ngevlog bareng. Dulu sebelum video sebelumnya tuh kan ada kan aku ngevlog sama dia guys, itu tuh video iseng-iseng guys, cuman ya karena aku upload aja lah gitu. Alhamdulillah bertambah. Ya walaupun kemarin itu berapa ya, namanya ketemu lah ya guys, ya wajar. Seru banget guys ini. Nah guys bukannya berisik nggak sih guys suara-suara jangkrik kayak gitu? Salah ya. Seru banget guys sumpah. Itu jangkrik apa sih? Coba sih kalian kalau yang ngerti suara itu komen di bawah ya guys. Itu tuh apa sih? Itu tuh suaranya bukan di bawah kan, kalau jangkrik itu di tanah ya, kok itu di atas di pohon. Apa sih? Setiap hari tuh guys ada suara itu. Kalau di gunung-gunung mah wajar ya, pasti ada suara kayak gitu kan kalau di gunung-gunung dulu. Oh apa ya kalau kata Sunda itu ngerti guys, kenapa orang Sunda itu tuh suara tenggeret kalau kata Sunda mah. Bener nggak? Kalau kata kalian, bahasa kalian apa? Kalau kata aku sih tenggeret itu kan. Ada bebek wes di sini guys, ada kapal segala buat kalian yang suka traveling ya kesini aja. Ya udah guys ya, ini udah jam 11.45. Kembali kerja lagi, takut ada yang beli itu nanti ganti ya, pokoknya aku mau kerja lah. Jangan lupa ya guys subscribe, akan dibantu channel aku berkembang. Kayak ini guys ya, nanti
aku. Kalau kalian setuju aku ngevlog sama pacar aku, keren ya guys. Aku banget. Bye bye. Udah segini aja video dari aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.